Ka YouTube subscriber ho hung lut uvo, tun lha hi thusim. Jan hi toh kitoh dungjuiyin, thilha thusim kahin sei ding ahi, ana ngai uvin. Thingcham kho hi kisat til lai a chun Karbi Anglong a thilha ana tamin, chujongle Karbi Anglong a Thingcham kho hi akhantou a in atam vang a hi kum 15 bou ana um man ahi, Karbi gal a bei ahitai, thilha ana len lai thusim kahin sei ding. Avah lah ga nai don kata. Nikhat hi Thingcham a hi Hekimchin te in a hi, kei dinga hi, ka ni Kimchin kati ding ahitan. Nilhah til hin kan po akangin, Huinu toh, Hechin toh, comment in bol ho, in bol jouse thusim kahin sei chai chai mo kahin reply diu ahi o. Heson amaho hi agih jeh uvin, chuchun nilhah set in kote umpot in jong ni inei u ahin agih jeh uvin nilhah set le. Kan po, kan pet nauva chun, Hechin chun, nangho thum hi o, kahung lhep diu ahi ati chu, nilhah teng le kahung lhep diu ahi. Jan teng le nigeh teng le kahung lhep diu ahi ati uvin tin. Kidai, kidai uva chu ahile. Heson te in a gih jeh uva hin anu te apa te lhang langa um, Manja langa um uva, thinglhang a chu umlou uva. In ni nei u hin khat chu in len ahin. Khat chu in len lang ahin, khat chu ahile in neo choka, in choka a chu agih tauvin. Ageh pet nauva chun ahile. Ageh pet nauva chun. Nupi khat hi, nal deh duh khat hi kemcha langa kona ahungin. Ahile, pon chu ahin ho le, Huinu toh, Hechin toh, Heson chu akhang lhonin. Helhingsi chu, Helhingsi chu itobang a i khat lhon vang a chun, itobang a ko ko lhon vang a thilha lhim ti dam umin, akhang lhon thei pon na, akhang lhon ahin, sorry, akhang thei mong mong pon, ahi ahile, itobang tah chu, pon chu aho in, aho, aho, adoh in phet na chu apeng lhonin, atia chu akichu uvin tichun, akhoi kha lhon chu anal deh duh jeng e. Anal deh duh jeng, anal deh duh jeng in ahile. Chunu chu, phet na chu, Heson chun, Huinu napi kou te, napi kou te, ati ahile. Napi kou te, napi kou te, ati ahile. Chuchun, thilhanu chu, kemcha langa chun, chouki khat chu kilih mang pai pai in anal deh duh jeng in ahi. Chuchu, chuchun anal deh duh jeng in thilhanu chu. Kaga nai jep da ham, kakichih mo am, viewers ho. Kal pla kichih thei talou. Jan hi ja hi na. Chuchu, akilih mang pai pai in chouki toh chun chuchu hile avai khonunga chun akhang thei lou nu chu. Akhang thei lou nu chu ahung khang tan ahi, ahung khan, ahung khah phat na chu ama chu ahen bangin akicha pen apang kit in ahi. Ipi le chu atah ahi, akidan jeh a na kahin sei ahin, thingcham hoa hi thilha in leng ahin, ajeh chu khoi kho tah ahin. Khopi lhing tah in atam vanga chu Karbi gal a bei ahitan, kum 15 bou um man ahi. Chuchu ahin, adang ti jong le thusim thei thei, sei thei thei ho tah ho kahin sei kit ji ding ahin. Live a koiman thusim asei kha pon, kei abol pan masapen kahi. Mister Lhungdim, nahoi e loinu, kakipah val jeng e sopinu. Tanu comment ho kahin reply tai, Hoineilam Khongsai. Nei kichihsah val e. Sopi hoi nei lam koi na ho ta, i bon kichihsah lou va, Mimin Official. Angei vale sei kit no, please, ka sei chai te sopi na ngai nom jin ka kipah e, Mimin Official. Lalminsang Doungel, ipi thusim jong hija anal keu ahi jenge. Anal keu jenge. Anal keu le le ka sei o dang ka sei ho na ja lou. Bana chu hi sei vat vat no kingai nom val ahi. Kipah e na ngai nom jin chan bou chu ahi. Ngambol Chongloi ti ho. Thusim sei nu hi hoi hoi che che e na. Ka kipah e Ngambol Chongloi hoi nei sa che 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 in. La hin sa o, ipi la ka sa doh lou budget. Lenboi Chongloi, hi, hello, hi, Hatneilam Khongsai, Hatneilam ji hi he va si. Haogin Tomi Boboi, na hoi ji tuni lha chu. Ka kipah e Hatneilam Khongsai a si jol ni. Koi na ti ta sopinu a si jol ning ti chu. Ai poi la hin san ti chu ipi la khan sa dam hin sei uvin. Tun lha chu ka lim chu YouTube a hi a face jong filter jong man ding um ta lou. Real mong mong hi tan ito ka ba ana am. Beauty plus camera them ka hin kikap ta filter ka man ho them ta chun ito ka ba am hin sei kit ta vin chu. Ka vei hung nui jo le le Lalminsang Doungel. Ha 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 ha. Ka nui e. Mister Lhungdim Vahsi ka ngaisang top na hi e. Hung machal jing o. Sopinu ka kipah vale, na sei bangin hung machal jing e, ka machal jing ta hin kop jing o, nang jong Pathen in pui hen lang hung machal jing o. Hatneilam Khongsai Pathen la hin sa o. Ipi te la ka sa dam sei o sopi. Imi la na dei dei. O la khat na sa ing o Pathen la la ngai ven. Kholjinna gam ka jot lai hin, Pakai kalson dan ka hethem poi, nangin nei pui jin lang. Zion gam hoi ka lhun kah sen, ka la ngei ding chu nang nahi, Pakai nang ka ngai ngei uve. O ka ngai ngei uve. Lal lenna Zion gam chu oi ti le ka hung lhung ta dem. Vantil ho le seraphon lhandampu avah choi. Chua jao ding ka nom e. Kelngoi te lenna gam hoi chu lhunkal ka ngah lel e. Lal lenna Zion gam hi ka ngai ngei jing. Hatneilam Khongsai in o chu ngei vale. Sopi ka kipah e, nang beh in ka o ngei na sa jin. Tahile Loupi Chungnung te chain dinga khat na sang kate Pathen la. Loupi Chungnung nahi, lamvai kei kingaina, tonsot lenggam ma chun, lengho lengpa kai nang. Lamvai kei kingaina, nei lamdoh nin Pakai. Chaga genthei te dia, lengho lengpa kai nang. Lamvai kei kingaina, nei lamdoh nin Pakai. Chaga genthei te dia, lengho lengpa kai nang. Loupi chungnung nahi. Nei lamdot in Pakai, tonsot lenggam ma chun, lengho leng Pakai nang. Sopite ho, ka YouTube subscriber ho, tun la live bol chan chu tante, tunin FB langa live bol kit tau, te hung lut kit tau. Kim Lenthang, hello. Facebook lang jong lut to, YouTube langa chan chan nga tau te.